hanya kadang lihat naga hamat ilang kuartano dong hao abora wan boto bogara wani contohnya Jeroboam besala tingani Hajarao habogara Jeroboam besala Abiya hanya kelaja Jeroboam bihigno hai saka sagno sinja yate ke yusumnagi nono bugara ni bihi hinai sinimangla ano nung Israel bugara sanai hinai sanai silo tongnai biari ahiani kani kundi yung nagyo awang lekjitai bisa awang budutai lota sapia butui kelangdi tapi sini bisa pano engka bonono sauni begitu silo ahiani nama kanga sakrat sukma baigo mukol niliya amote sugriyo ahiano sakan Jeroboam bihi beslani ko sengnabari faitamo abu hannu kelaja sugriyo ahiano tamo nangai sawitaha Jeroboam bihi arasabika iklipo sinjaya hai ketong pika aryabana lulamo sopaima kenaki nungguhai misaka apagi angsiwo nung Jeroboam bihi tamo nung di hai ke sinjari mayati ke tombang nung bagi ko kenal redagnai hanya ko tongo tanggi kai Jeroboam sawi Omo sumoy Israel kata sawi nung bono sawi ang goromu bisin nono Israel goromu ekol pangni bagi tongo ang daudni bosong yagni hasyagi naulni yaguru ano kaya ani sayang daud hai iya boleh ani ko kaya suruh ani lagi warna kaya kai ang kaya kaji mana sunyi se kai nengini selai sekan sabudra ana rugi selai bo kaya kotor tunggu kelaja neng anu cibita kai neng anu mutai tagli kai mani rumbai mutai tagli klumi anu jogeka on bagi ani bosong kai sakara uru-uru perjuangan kai Israel Jeroboam bosong misalnya bersatana beraitan kotor hazard kai yogak jawano besar banyak ang Jeroboam ini kamu nada gelas bormo ki haike paire sugai kibiri rohanan ini nukung kayungo kene rokno ke seibai paganai hayo waro kene roke toksa tokpi babai sampai kene ang sebagai sau oke ahia kuk thagi awi Jeroboam bidno hai saka tabuk nogo kifilai thangi nengeni kami yungo thangai sawi keno nasala thainai Israel no bono lagi kabani kai bono khabana bo singino Jeroboam no khani kaham ke objangai kami hina Israel sebagai kata bono sing ke hamjau ya sebagai bini bagai Israel sakao bugra korok jano asu kunai as halano tai tabuno Jeroboam no khongo sakangai fainai sebagai Israel ni sabrana bo pisao budu jangirina tui jangirina Israel ni borongno bosong romo ha kahamni pujanai kai borno praktis terima laire kobong kosok lairna kami hama boro bupangni metai tangi sumurayuno jogelka Jeroboam
sunjorongni bagwi tuburoini Israelni yakarkha tamo hingga bo Israel borokno chungchak khlairokha jerokmni bihi bachahui nongkhorui thangui girijao thangkha bo bini nogo habkheno achrai thैkha chubachu bini serendiari ahiya no samatwino Israelni borokno thopkha tei bini bagwi changkha jerokom thैmani jerokom reward samung khlailangmani kokrok choba nanglaimani kokrok tei bugo tei se borokno twijkherkha ang borok Israelni bograrokni bosongni rajdhani bijago swijak tongo jerokom noka bisingni nui siringui bogra chalangkha bo thैkha tei khobjakha wngmi jagolo bwswla najab bogra chakha jodi ani bogra rehobong Solomonni bwswla rehobong ha Judao bogra chakha afuru bini umor wngkha noka bisi guri Isaka bo Jerusalemo bisi simi simi bogra chakha wngkha nunggono thangmani Israelni gobang amchairokni bisingo bo baithang swijagna bagwi thango leboni bungma wngkha amonjak nama jodi ani borok tuburoyungni thani chungchak khlaikha tei borokni twiwsongni kwrai bo borok teibo tuburoyungni bagwi wngkha tamoni je borok hatai kuchukrok haya songchakha thonglak buphangni takjak mwtairok tei bebak buphang sakolomrogo haya tangkha tei o ha o tongmung sitra tongnai chemarok tei bwrwirok tongbai bini tongthok kwrwna bagwi rwlaimase Israelni bwskango normani tei dopharok bebak sak mesingcha tongmung tongnairok hai khe tongkha rehobong bogra chamani noka bisi bani jorao Egyptni bogra Shishak Jerusalemo choba bachakhai furu omo tei bo tuburoyungni noktharni bebak rang rijak tei tuburoyungni noyongni rangchak twlangwi thangbaikha bo Solomon rangchakni phui tangmarokbo twlangwi thangbaikha aboni jagolo bogra rehobong putorni phuirok swnamkha tei noyong duglam mwrwgnai bokhrokrokni barja twinai no amorokno rwbaikha hai khe noktharo bogra habrum no mwrwgnairok a phuirokno tikhlaiwi tubuo tei haino hai a mwrwgjak nogo dawi tonikhai ha bogra rehobong tanglangma bebak samungrokni kok Judani haborokni bosongni laibungao bijago swijak ha jorao rehobong bai jerokom thaiya sakno choba nanglagui no thangkha rehobong thaiya tei Daudni kamiyung no bini twiwsongni singmo thopjakha bumani mung khe nama bo amonjak hai khe bini yakchu o bwswla abiya bogra chakha.